Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz, sai nu'udar enviadu Ministru Timor-Leste nian, hodi ko'alia iha Fórum Internasionál kona-ba rai no bee iha Tailándia. Iha eventu Fórum Internasionál kona-ba rai no bee tinan 2024 iha Tailándia, aleinde Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Diretór Jerál FAO, Qu Dongyu, no Enviadu Espesiál Sekretáriu Jerál ONU ba Bee, Retno Lestari Priansari Marsudi, sai nu'udar oradór espesiál. Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz, mós ko'alia kona-ba problema degradasaun rai no bee ne'ebé ohin loron mundu enfrenta, ne'ebé presiza nasaun hotu nia servisu hamutuk hodi hadi'a problema refere. Timor-Leste strongly supports international collaboration. Initiatives like Timor-Leste fó apoiu maka'as ba kolaborasaun internasionál. Inisiativa sira hanesan proposta dékada ONU nian kona-ba saúde rai nian mak importante tebes ba aprendizajen fahe malu, mobilizasaun rekursu sira no asaun globál ne'ebé koordenadu. Timor-Leste sujere inkluzaun esplísita solusaun bazeia ba natureza, hanesan abordajen estratéjiku ida hodi jere eskarsidade bee no reverte degradasaun rai nian. Solusaun baze natureza nian hanesan reflorestasaun, agroekolojia, restaurasaun rai maran no jestaun sustentável ba rai oferese benefísiu oioin. Timor-Leste fiar katak promove no hasa'e baze natureza kompromete ami-nia kompromisu atu avansa objetivu sira deklarasaun ida-ne'e nian, hodi investe iha agrikultura sustentável, restaurasaun rai no jestaun rekursu bee nian. Maibé, ami subliña nesesidade ba asisténsia finanseira no téknika ne'ebé aumenta atu permite LDCs no SIDS sira atu kumpre objetivu sira-ne'e. LDCs and SIDS to meet these goals. Iha eventu Fórum Internasionál ne'e, Ministru Agrikultura no Peska Pekuária husi nasaun lima, kompostu husi Tailándia, Iraque, Pakistaun, Nepal no Timor-Leste, hodi esplika kona-ba problema degradasaun rai no bee ne'ebé daudaun ne'e nasaun barak iha mundu enfrenta. João Carlos, GMN.